Assalamualaikum everyone. Welcome to my podcast. Today we have a very special guest. This is Dini Ajikarim. Ya, saya. He's a counselor with Pekka Brunei. And we are here to discuss the title. The topic is the counseling profession and the stigma surrounding mental health support, and also what the Gen Zs think about counseling. Okay, so welcome to the podcast. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih di atas jemputan ini. Dan jika ada persoalan yang akan kita bincangkan, insyaAllah saya akan mengongsikan melalui pengalaman-pengalaman yang saya ada. Okay, so can I just go back into your background dulu? Yes. Okay, so this is what I got off the internet ya. Ada kan? Banyak ni. So you are a lieutenant. Ya. Bersara. Yep. So do we call you lieutenant? I don't have to panggil saya Dini. Dini? Yes, okay. Okay, so Dini Ajikarim. Ya. You have a diploma in counseling Yep. from UBD. Yep. And you also handle critical incident stress management. Yep, betul. And then the Malaysia PEKA, PEKA, Ya. they elected you as the president of Pekka Brunei. of Pekka Brunei. Yeah. And you also handle earthquake disaster, tsunami yang from Aceh, Yeah, a lot of refugee. I'm one of the volunteers of from Brunei lah, yang local lah. Yang a lot of like Aceh, like Cianjur, Lombok, even been experienced in war crisis in Even Philippines. Palestine je. Palestine. Yeah. And as a askar time tu, not a counselor. I do much volunteers when I was after retired lah. After dari askar tu, then I involved so much with this PEKA lah. PEKA Brunei, PEKA Malaysia ni when I involved with them, so they bring me a lot of activities lah, volunteers. Okay, so before, when you were in the armed forces, you were not a counselor time tu. Actually, I have my first qualification as a radar technician. I was a technician before, electrician lah, more into electrician, and then a logistician. I'm a logistician. And then after logistician, I moved to dental assistant. Dental technician. I'm doing my diploma dental technician in Australia. And then after the technician, back from Melbourne, I do my practice about 1 year plus, and then Royal Brunei Armed Force what do you call this, buka satu cawangan for specific on counselling. So I'm one of the person to be selected from 400 to 200, for 40 to 20, and then from 20 to 3% to be sent to UBD. So then my career been from pelbagai career tu, and then at the end move to counselling and psychology. So since that, Alhamdulillah, I was promoted from other rank to lieutenant, to as officers, and then I've been in service after that in 6 years lah, something like that. After I'm promoted, and then also have opportunity ke Philippines untuk do international monitoring team. Dari sana lah I gain a lot of experience, and I know my capability more into crisis. Right. And so you're telling me you went into counseling. Is it andang you chose it, andang you pilih atau This is ada yang cari ni, because once I habis belajar dari Australia, and then they select my officers, masa tu Major Madini, he is a lieutenant colonel. And then he put myself, Dini, I think you're the person yang capable in counselling or something. I don't even know about counselling. Don't pilih, they lantik, they are just nominate myself as, okay, then I think they know my capability or something like that. So because the way I approach people or maybe something like that. And then person ka diba? Yeah. You're actually Lihatnya ada naturally. kami natural, ada tu kan, then okay then you go lah. Okay, I said okay. I just said okay because I'm just coming back from Australia after years, and then do my practice on administration or something like that, and dental technician. Even I'm one of the specialists in do implant
in Brunei. Apa? Implant? Implant. Implant? Yang buat gigi sebilah 3,000 tu, yang you have to tanam titanium and everything. then So, this I'm one one, of the yeah. specialist in that. Okay, wow. Jauh je tu. Takkan jauh from I religious imaging from electrician to dental technology to logistician, and then so this experience I think make myself to I think lah Tuhan give lah to have people on more into Yes. apa punya proses kesihatan mental. Plus you cannot say no. Yeah. Mana boleh. But Kena you know offer what? anda je. No, yeah, that's my difficulty to say that say no to nada because I like challenge. I like move on. I like apa ni orang tu belajar ataupun mencari sesuatu yang mencabar ni. Opportunity je. Opportunity juga. And then when they do the assessment kan on my personal life, it's more into menolong orang lah. So di sana lah okay, I think this is my natural ability lah. Because when we see pun dalam career hidup ini, setiap manusia we have to change 7.8 time kan dalam perubahan kerjaya semua itu. Yeah, you have to know that. Don't be surprised because young generation masa ni don't be surprised sometimes they have to change because ini kajian 7.8 kali perubahan kerjaya dalam kehidupan, and then we only stabil di Brunei almost 55 kali yes baru hidup kita ni stabil. Maksudnya stabil itu macam conform with that conform with your life sudah semua utang piutang family and everything. Tapi ada yang negara-negara maju age of 45 lah, I don't know something making modern making maju I think get lower and lower survive lah macam tu. Yeah, I believe you. So I wanted to ask you about PEKA. PEKA means Persatuan Counseling. Actually, Persatuan Pendidikan Counseling Malaysia. Education. Di Malaysia. Yes, Tapi di Brunei, kami membuat PEKA ni sebenarnya aku masih mencari-cari apa yang bisa because aku diberi kebebasan setelah aku membawa PEKA itu diberi kepercayaan oleh Presiden PEKA Dr. Datin Toniza untuk mengembangkan PEKA itu bekerjasama dengan because PEKA ni kami ada satu rancangan yang besar penggabungan ASEAN lah seboleh-bolehnya seperti Malaysia, Indonesia, Singapura, Filipina yang sudah terjalin kira ASEAN lah. Okay. Jadi di atas kepercayaan penglibatanku yang banyak support diorang apabila membuat simposium apa itu ni selalu diberi jemputan dan untuk mengendalikan bersama sebagai panel ataupun ahli di dalam pembentangan Jadi di atas kepercayaan yang diberikan oleh Presiden PEKA Malaysia. Jadi aku atas dorongan sahabat-sahabat guru-guru juga di Brunei dan bila melihat keperluan itu kita ni rasanya lah sudah jauh ke belakang, kesian konselor-konselor kita ni di Brunei ni mungkin di Brunei ni sebab itu counselling itu bagi zaman kami ni zaman yang sangat mencabar because untuk memberi kepercayaan untuk memberi kepada orang tu supaya kaunseling ini diterima yang boleh membantu kepada masyarakat yang memerlukan bantuan dalam menangani stres, tekanan apa itu ni payah dibandingkan dengan generasi masa ni saya rasakan lebih menerima. Mungkin sekarang lah kita ni discusskan itu. So PEKA tu setelah aku diberi kepercayaan, alhamdulillah kami membuat satu simposium yang besar di Brunei pada tahun 2018 dan alhamdulillah berjaya dan di situlah saya dilantik terus sebagai presiden untuk mengapply PEKA di Brunei. Dan setelah itulah juga penglibatan saya secara sukarelawan, of course lah perbelanjaan sendiri. It's normal. Yeah. So alhamdulillah walaupun orang tu I feel really puas hati dalam semua penglibatan ini di mana saya terlibat dengan kami banyak terlibat dengan bantuan-bantuan kemanusiaan bukan saja daripada bantuan kaunseling itu sendiri tapi bantuan kemanusiaan yang selepas bencana mereka yang terlibat dengan pelarian seperti di Rohingya di Rakhine. And then kami juga terlibat dengan memberi bantuan permakanan kepada saudara kita ni yang di Palestin secara direct dan mudah-mudahan salah seorang ustaz yang kami amanatkan untuk memberi makanan memasak di sana
telah kembali ke rahmatullah semasa peperangan I think tahun lepas ya. Sebab itu kami masa ni belum dapat menyalurkan makanan ataupun perbelanjaan untuk memberi because mungkin bukan sana mungkin because untuk menyalurkan perbelanjaan itu kita ni takut salah. Maksudnya arah pihak yang berkewajiban kurang kepercayaan macam Ya tu kan. Allah. Macam dan kami juga alhamdulillah PK Brunei Malaysia telah berjaya membina sebuah masjid di Cambodia. Sorry, apa PK Brunei? Yes, dengan PK Malaysia penggabungan Malaysia. Malaysia. Kami berjaya membina sebuah masjid di Cambodia bagi keperluan umat Islam di sana dan berpuluh-puluh telaga sudah yang dibina di sana. Dan sumbangan-sumbangan ini datangnya daripada penderma-penderma dan daripada program-program yang macam kerja aku, program-program yang kami jalankan di Brunei seperti program yang di bawah PK seperti ini. Jadi dan secara langsung alhamdulillah memejangkan amal diorang itu supaya yang tu amal kan dibawa ke akhirat. Tidak pulang diberitahu orang dia orang biar orang tidak tahu sebenarnya tu. Supaya jangan jadi bangkit sekarang hilang ikhlasnya atau kita tidak mau. So biar itulah penglibatan kami di seluruh kepada negara yang memerlukan. Dan humanitarian side lah. Jadi di sana kami membantu dari segi pemulihan trauma, bantuan-bantuan permakanan juga di sana kami What menangani. about counselling? We do counselling because at the time individual dan group. we do a group. Macam student-student macam di Lombok contohnya kan kami kumpulkan satu kelompok di sana kami membuat sesi traumatized supaya diorang macam mana diorang menangani daripada kesan bencana tu. Alhamdulillah kami mau fokus itu kadang-kadang ibu-ibu bapa yang ibu-ibu tunggal yang kehilangan anak, kehilangan suami. Jadi kami akan membuat sesi traumatized at the same time kami membuat kajian untuk memperbaiki semula proses bantuan itu. So at the same time kami juga membantu masyarakat di sana tapi bukan saja membantu secara direct, kami berkomunikasi juga dengan pihak-pihak setempat seperti Universiti Hamzah Anwar, universiti di Indonesia untuk bekerjasama. Jadi at the same time kami mendidik diorang, mendidik proses itu. Proses macam mana untuk menangani orang yang trauma atau orang yang perlu dibantu dalam krisis. Ini for international. For international macam locally, that's why myself kita ni di Brunei belum ada bencana besar ni mungkin CISM Critical Incident Distress Management dan Psychological First Aid ni di Brunei belum well known because kita ni belum ada bencana yang besar bah. Walaupun hakikatnya pernah terjadi seperti COVID is part of the bencana tapi itu tu nah. Not the same level lah Not the same level macam ada kematian yang melampau disaster macam pembunuhan seperti di Filipina seperti ini. Jadi kami mendidik supaya kami turun atau at the same time bekerjasama dengan universiti. Jadi universiti ini sekarang pelajar-pelajar yang mengambil jurusan counselling dan psikologi, ada orang ini yang akan terlibat diajarkan. Jadi kami ada satu modul. Macam kami ini dilantik sebagai editor ataupun tenaga pengajar bila diperlukan. So kami di-invite ataupun online saja. Okay, I get it. Okay, so di Brunei berapa orang your members? Alhamdulillah hari itu kami berjaya dari PK untuk mengantar I think 9 orang daripada guru-guru, kalangan guru-guru untuk certified under PK. Under PK. Okay. Ya, bersama dengan Dr. Dato' Abu Hassan yang pernah mengapalai I think WHO kali ini dalam bagian disaster. So he's retired now. He give us a knowledge. I think berapa hari kami bertraining untuk certified. So just a few, but it had to be implemented sebenarnya. You have to involve with that the real disaster and then you know what to do. But if you just have a certificate but you're not implement, I think sayang. Because in the real situation are different. You learn from the book. Of course. Even myself, I thought I'm strong enough. I thought I'm orang tu experience. I've been seeing dead people every single day when I was in Philippines. I see mayat tertimbus ni masa disaster gempa bumi di Lombok, still bawa macam-macam. I've been experiencing all these things. But one day when I approach balik the second time kami ke Lombok, bila melihat masuk saja satu kawasan itu, I thought I'm strong enough sudah. But bila melihat bangunan runtuh, masjid runtuh, orang tua masih berdudukan, anak-anak masih bertengis, dan that's the time I feel aku dah merasa kesedihan itu macam aku pun menangis tanpa aku rasakan lah. Macam so sad macam but it will be effect sebab itu PFA itu penting untuk kita ni belajar. Walaupun bayangkan setelah 12 tahun tsunami di Aceh. Bayangkan. And then I sit with the makcik yang selamat survive with
apa dia kata ni, yang survive masa tsunami itu, yang botnya ya. Ia bercerita dengan bercerita dan macam mana ia selamat, macam mana ia mengamalkan Al-Quran gitu. Tanpa sedar aku menangis mendengar anak tu. Jadi macam Rawan hati. merasai begitu sangsaranya diorang, begitu apa yang tu how to hidup dalam selepas semasa tsunami itu. Jadi bayangkan tu, apatah lagi kita, itu baru cerita tu dari orang yang mengalami. Bayangkan apa kita ni yang mengalami. Sebab itu di Brunei sebenarnya perlu barang ini perlu. This is 1987 sudah. This lama sudah. it is. Yeah. This CSM psychological facility ni sebenarnya perlu kita ni mengetahui, because generasi muda kita ni, kamu punya generasi Gen Z ni penting untuk mengetahui, because persiapan sama sekali sabar I'm not Gen Z kelia. Jangan. Ya kan? Dia yang gitu. Ini Gen Z. Okay. Ini Gen X. Yeah, Gen X. Okay, whatever Gen X lah. This is our challenge. Gen X sama Gen kejam kami ni. So, aku masih ingat bila Cikgu Alius ni kan. Bila kami kena tanya, this is beautiful word. I like the word. Cikgu Alius cakap, ada one of the student. Cikgunya, masa kami forum last 2 years with UNISA kan. Cikgunya, bila I'm talking about Gen Z ni kan, you are generasi strawberry. So, your Gen Z is generasi strawberry, because they are very sensitive, beautiful. Tapi bila dipenye sikit, habis. Dah understand. Yeah. But, kena tanya kan, jadinya cikgu generasi apa? And then I like adalah aku pun berfikir, aku pun dah terfikir masa tu, tapi apa coconut? yes, generasi biasa. Generasi biasa. Aku pun kata, benar juga cikgu aja kok, because biasa oninya. Kalau kau buang zaman kami ya. Jangan dibiar, because it unfair to. Aku paling dah suka kalau orang-orang kita ni yang dulu-dulu generasi kami lah. Kami dulu ya Allah, jangan. Because your generation, indah ada betul. What dulu tu bah? You have no ideas. You have no. It's a big question mark in your head betul. And then apa kan dulu ni? It's unfair kan? Because it's zaman masa ni, zaman teknologi. You are born in zaman teknologi. And then salah ibu bapa melayani kamu terlampau. Ini apa yang orang tu feeding mah terlampau. Sheltered? Because ia nak mau kamu tu mengalami itu. Tapi bila sudah kamu indah dapat melaksanakan, kami dulu it is unfair bah. Boleh cakap macam tu, tapi bawai apa yang dulu tu. Macam berkabun. Macam menyangkul, berkabun, fishing or something like that. So, yang penting bawai, at least kamu dapat melihat, merasai apa yang dulu tu bah. Payahnya, jerihnya. Don't say that kami dulu. Cuba bawa main PUBG tu. Yang bawa cakap dulu tu. Dah, tapi ya kalau bincang apa kan dibicak doang ya. Apa kan dibicak doang ya. So, it's just two different world. Yeah. So, generasi biasa ni, of course, because we have to survive. We have to survive. Dulu ini ada teknologi, ini ada apa yang tu kemudahan seperti yang masa ni semua di ujung jari. So the challenge with young generation, of course lah, there's a lot of challenge. Ada juga baik buruknya dulu dan sekarang itu. Cuma macam mana kita ni mengadaptasikan diri kita ni ke arah yang lebih baik. Selagi kita ni nak berpendukan ke ahli sunnah wal jamaah tu, kalau dapat pelajari ke sana, jangan berbalik ke sana. Lari sikit berbalik kita ni ke sana. Pandai. Mesti apa yang orang kita ni pandai membawa diri. Because pengaruh-pengaruh teknologi AI ni kadang-kadang kita ni dah tahu. Belum semua tu fakta tu lurus. Kadang-kadang yang mempengaruhi iban ayat-ayat. Ada je lah. Ada je kebaikannya. Banyak kebaikan. Umpama pisau. Okay. Kalau kau gunakan cara yang baik, pisau ni kau asah, kau tajam. Bila kau motong daging senang. Bila kau motong yang senang. Tapi kalau kau gunakan ke arah yang baik, so that is it. Sama umpama pisau. So AI ni umpama pisau lah. Kau gunakan ke arah yang baik, ia akan menjadi baik. That's true. Tapi kalau kau gunakan ke arah yang baik, maka habis dia. I have a question, Please. So, counseling, I just discovered that a lot of people tidak faham apa counseling ni. Cantik. Ada soalan yang paling cantik. So, for the listeners, to explain why counseling, why psychology, why psychiatrist, there's 3 different things. 3 different things. Okay, so, why would I need to see a counselor and when? Okay, counseling ni, banyak orang salah persepsi ni. Counseling ni untuk orang-orang yang bermasalahnya. Biasa tak? Indah keep sebenarnya. Saying that, right? Anyone can attend the session itu, because even my one of my client, contohnya I'm a counselor, alhamdulillah aku diberi peluang juga untuk belajar psikologi. Okay. This counseling ni, session ni,
even my client is well apa yang tu hidupnya cukup bah. Kaya, kereta, utang yang ada, apa yang orang tu semua cukup. He have no problem. And then he come to see me, Din, can you help me? Tolong apa lagi? Everything enough. Apa lagi kau cari? No, Din, I want to maintain my life. I want to, because I don't know nya. See, just to maintain the life atau bah. Yeah, the feelings lah. Yes, like because thoughts. counselling ni kita ni membuka apa manusia tu ke arah celega. Because when kita ni semua orang ada stres baik stres terpulang lah. Semua orang menghadapi tekanan-tekanan hidup ni. Jadi macam mana untuk kadang-kadang bila kita ni dalam tekanan hidup ni, kita ni dah dapat mampu berfikir lah. Brain system kita ni jam. Yeah. Macam panik kan, kita ni tahu apa dapat When it's about yourself, ini terpandai. Ini pandai. Macam, entah. Because terlampau ngalih, with tired, fatigue, burnout, something, we cannot think. Jadi dengan bantuan kaunselor ni, ia akan membawa ke arah apa pemikiran yang lebih baik, mencari keputusan yang lebih baik. Tapi keputusan itu terpulang kepada klien, bukannya kaunselor tu. Ini yang harus dipahami ya, bukan kaunselor yang membuat dia baik indah. Kaunselor hanya membawa ke arah dunia ataupun pemikiran ataupun tindakan-tindakan yang ke arah yang lebih rasional. Some people think that you're the counselor, you tell me what to do, you're gonna solve my problem. Itu yang masalahnya tu. Ada, yes. Sebab itu di sini ingin ku kongsi, kaunselor perlu banyak belajar. Kita ni kaunselor, benar kita ni bukan lawyer, tapi sekurang-kurangnya kita ni tahu undang-undang. Sedikit tentang undang-undang. Kita ni bukan hakim ataupun bagian syariah. Tapi perlunya kita tahu sedikit tentang perceraian, hukum, pengambilan keputusan di dalam perceraian dan ini. Kita ni mungkin bukan dalam pakar dalam bidang ini, tapi sekurang-kurangnya kita ni sebab itu kaunselor ni perlu banyak membaca. Banyak membaca, banyak mengetahui sebab itu kita ni akan menolong orang. Ada yang cantik ni, bila seorangnya, okeynya, tell me something, what to do-nya. Banyak ni, because diorang tu malas tu berpergi. Okay. Like, what kalau should I do? Should I ni? Yes, pilihan ni tu. Jadi kalau kita ni seorang kaunselor yang bijak, contohnya, tuannya, aku ni ada dua pilihannya. So, apa pilihanmu? Contoh. Okeynya, tuannya, aku ni kan berhenti bersikup banyak. Okay. So-nya ada, macam mana kan tuannya? Okay. Kalau ada kaunselor yang macam ingin shortcut, ya, okeynya. Kau akan berhenti apa anunya, macam ada soalan-soalan yang kami gunakan sebab tu kaunselor ini teknik penggunaan soalan itu penting. Yes. Contohnya kalau aku apa yang membuatkan kau untuk berhenti bersikup ni? Okeynya, contohnya ni. Tapi berbeza enggak kalau aku bercakap macam mana? Okeynya, kau akan berhenti bersikup ni. Bila kau berhenti, macam tu bah. Artinya mati je terus tu. Macam ataupun okeynya. Kalau aku yang membagi dia, kau sehari berapa batang kau sikapnya? Contoh sehari dalam 10 batang. I bet kau berhenti. Lebih saya tu because dia kena. Of course lah, but how? They want to know the process itu lah. Tapi kalau kaunselor yang bijak, sehari kau mengatakan tadi ada 10 batang. What do you think yang kau boleh melaksanakan, kesanggupanmu melaksanakan tadi kau berjanji untuk targetmu dalam masa 6 bulan ini sekurang-kurangnya kau telah akan mengurangkan daripada sakutak sehari kepada setengah kutak. Jadi what is your plan dalam sehari? Tadi kau 10 batang, what do you think yang boleh kau upayaanmu untuk membuat? Contohnya 2 batang. Are you sure 2 batang? Kita lihat. So apa lagi yang rasamu yang boleh membantu kau untuk mengurangkan? Macam aku gradually we encourage because kita ni sebenarnya kaunselor tahu sudah jawapan itu tu. Cuma kita ni encourage macam mana? Macam perceraian contohnya. Kita ni mana dapat jangan kau cerai, haram, tapi itu keputusan kita ni dah hidup di dalam kehidupan yang mungkin diseksa apa itu ni. Tapi macam mana kita ni bawa selepas keputusan. Apa keputusanmu contohnya? Aku bercerai ni. Cerai. Apa yang kau perlu lakukan, kau rasakan selepas kau bercerai. Jadi di bawah ia perlu hidup sendiri macam tu. Tapi kita ni tahu sudah ni. Coba kita ni membawa soalan itu ke sana, ke arah sana. Biar imagine biar dia dapat berfikir, macam mana risikonya bercerai punya. Cuma anak-anakku lagi 2 orang. Anakmu 2 orang. So macam mana dengan kau menghadapi nanti pelajarannya macam mana. Jadi kami membawai supaya atau counselling. Ia bukan kecuali kalau ia ada pilihan ataupun ia ada yang seperti mana yang Nadia tadi cakap apa yang perlu ku buat. Kita ni boleh sharing experience. Like macam ianya duit. Pasal dalam hidup ni, ingati,
ada orangnya, inda semua masalah tu dia dapat selesaikan. It's wrong. Bagiku salah. Tapi setiap masalah ni, inda semua dapat diselesaikan. Tapi macam mana kita ni hidup dalam masalah tu. Yeah. Contoh gaji kita ni, gaji tinggal RM50 sebulan. Minjam masalah je lagi tu. Kan berhutang masalah. Jadi you create another problem. Tapi macam mana kau hidup dalam RM50 tu? So dalam bidang counselling, kita ni perlu menerokan tu. Okay, apa yang boleh kau buat dalam RM50 ni? Jadi financial advisor je. That's why you have to know everything. Contohnya macam, this is my real client. Bila aku terokai, rupanya dia ni tinggal di kawasan flat yang banyak dekat dengan sekolah. Rupanya bininya pandai buat es krim dan pandai buat nasi lemak. Jadi alhamdulillah, aku bawa ke sana. Apa yang kau rasakan dapat binimu menyumbang. Jadi dia tahu ni mula-mula. Bila aku melawan Dia keadaan terfikir lah, time mata alam lagi ni. dia terfikir. Lepas tu kau baru terfikir, bini ku. So apa yang boleh kau buat di kawasan surrounding mu ni kau? Can you think something? Tuan ni baik pulang aku berjual. Okay. Ting ting ting. Saya ingat, terbuka sudah outside. So, alhamdulillah, they start to doing the business. The wife jual nasi lemak bungkus damit yang 50 sen. They start with that and the ice cream. Ice cream kita ni yang panjang dulu. Kanak-kanak suka tu. Sekolah rendah dan sekolah agama. For sure tu kembali tu. For sure kanak-kanak iskikan dah dibagi. Lepas itu they start with the fitnya tu. Minjam ya benar-benar jujur. Ya minjam of course RM150 arah mamanya. Okay. To start with. Of course, masalah. Tapi with that 200 ni, they start. Alhamdulillah, sebulan pendapatannya from 750 increase to 1,000 lebih sebulan. Tu itu. So because ia hidup dalam masalah tu, ia mencari usaha. Mesti problem solvingnya pandai. Cuma tu juga macam kalau macam tadi belum terjawab macam mananya apa yang perlu buat perkongsian. Okay, contohnya ia dah ada bekerja apa itu ni. Okay, I have my last client. This person aku ada 2 contoh. Boleh dijadikan contoh pengalaman, okay? Satunya one of my client dulu, ia pun sama ni macam kau. Tapi alhamdulillah because of saudaranya ada berjual ayam, ia terfikir untuk menjual salayan ayam di kawasan kampung kawasan itu. Jadi start berjual ayam, alhamdulillah laku. Nung seorang ani ko ia alhamdulillah minjam yang pisin rumput, jumpanya masjid di kampung itu, tuan yang boleh kumutung rumputnya masjid kita nya tuan ni. Berapa sih? Alhamdulillah he start with the mesin rumput dan minjam. And then nasani ada 6 buah masjid yang dipotongnya 300 sebulan luar dalam. And then alhamdulillah bukan saja memperbaiki kesehatannya, tapi ia memperbaiki amalannya kerohaniannya. At the same time dulu tuannya sembahyang subuh ni pun kupayah ke masjidnya. Mazaninya subuhnya sembahyang ke sana kalau masjid atunya. Alhamdulillah tuannya manasanya pukul 9 lepas ku sembahyang subuh motong rumput ku satu. Pukul 9 berhenti kunya rehat ku. Ada pukul 3. Sikit tumbahnya tu potongnya. Pukul 3-nya sembahyang asar ku balik sampai maghribnya. Sembahyang ku sananya alhamdulillah tuannya. I'm the bossnya, I'm the kuli. So I can rest whatever that and then anakku pun alhamdulillahnya suka ke masjidnya because of itu tu. Jadi nganya lagi manusia ni atau counseling dalam bidang psikologi ni ia membuat banyak diagnosis, assessment macam melihat apa more into mental punya isu lah. Kalau orang ada autistic mau itu banyak ada ADHD disorder yes. So banyak itu untuk menilai mengkonfirmkan saja. We don't do that. Counselor don't do that. Don't do that. Okay. Unless you have certified to do that, insyaAllah you can do and then you rawat dengan cara counseling. So macam myself alhamdulillah because I have certified on this. So I have right to do that. And then menggunakan DSM-5 lah yang the latest one. So we diagnose apa itu ni menggunakan DSM-5. So whatever that we finding, that is the recommendation from okay this is, and then boleh jika dapat dipulihkan dengan sesi counselling, we pulihkan dengan sesi counselling. Ataupun jika dapat macam minor autistic, ada cara pengejarannya. Ada guru terapi khas. Macam tu. Satu psikologi. So saya katakan ni pun sama juga ni untuk menilai apa orang tu keadaan seseorang itu juga. And they give medication. Psychiatric ia dapat. Jadi kalau sudah ada apa dari recommendation daripada psychiatric untuk penggunaan ubat-ubatan ini, di sana counselling dia dapat imbok tu because ia sudah bergantung kepada rawatan. Itu yang adanya. That's the biggest difference. So itu ni di sini. Bila kita ni melihat generasi Gen Z ni sekarang, dia mula menerima sudah. Because nganya satu lagi cabaran diorang di sini. Ada yang cali ni. Jangan berharap benar kepada GPT ni because kadang-kadang diorang bercinta sama GPT.
Yeah. Because GPT ni, yang dah ada emotional, dah ada perasaan. It just say what Semua you want. sama tu. Semua masalah orang, semua dijawabnya sama tu. Oh. Sama. Tapi the beauty of counselling ni, one-to-one session ataupun online, kita ni dapat merasai, empathy. Yeah. That's the only thing GPT ni dah ada tu. Sampai bila-bila baik tu. Yeah. They don't have any emotional feeling ni. Untuk merasai perasaan seseorang itu. Dan jawapannya semua tu. Bila putus cinta. Banyak ni anak-anak zaman sekarang putus cinta. Macam mana perlu ku hadapinya bila ku putus cinta? Apa yang perlu ku buat? GPT dijawabnya. Dijawabnya. Tapi itu jangan mudah percaya dengan kepada keadaan itu. Because jawapan yang sama. Tapi kalau dalam sisi counseling, ia mendalami secara empati. Yeah, we can tailor-make for Exactly. you. So, ini yang the beauty of counseling. Yeah, so we should encourage counseling. Exactly. The power of counseling ini aku beritahu. Because when people know about counseling ini, itu yang membantu kita ni sebenarnya to be human. To be human, muhasabah diri. Yep. And then membantu orang. Because dalam hadis pun ada Tuhan mengatakan, salah satu petikan hadis yang saya pernah terdengar dan terbaca, ya Rasulullahnya sampaikan kepada umatmu-nya, jikanya orang umat yang kuuji, umatmu yang sabar di atas ujianku-nya, lebih kurang macam mana ya, mungkin kalau saya salah maafkan ya, sampaikan kepada umatmu-nya, jika mereka sabar di atas ujianku-nya, akan kujanjikannya kebaikan untuknya. It's mean di sini manusia ni sentiasa diuji. Oh. Dan And not always sabar. Not always. Tapi perkataan sabar ni, be careful in CISM sama PFP, don't ever use macam sabar kita. It's not gonna be work. Ndak akan bekerja. Marah pulang itu. Apa sabar-sabarnya? You know, my mom always say that to me. Sabar-sabar lah. Wow. Because mental ko. when the time you're in crisis, to be patient ni is not easy. Tapi ada cara kita ni. Contohnya macam orang kematian kan selalunya. Sabarnya kita. Tapi ada cara kita ni. Ya Allah, okay, doakan sama-sama. Contohnya, kita ni doakan mudah-mudahan rohani, okay? Roh Allah yarham diterima dengan baik. Okay? Syukur Allah lebih kasihkan ia. Contohnya. Nicer. So nicer angle. The power of words ni the most important thing. Yeah. Sebab patut tanya aku tadi, jangan juga percaya benar kepada GPT apa itu ni semua, because counselling ni unik. Empati ni ini semua orang dapat memahami secara dalam isi hati manusia tu bah. Itu juga di sini perlunya. Tapi generasi sekarang ni alhamdulillah, bukan macam generasi, sorry lah tu say, macam generasi kami ni Allah paling sakit. Untuk anda kena lihat ni counselling ni. But His Majesty really concerned on mental health. His Majesty bukan lagi 3, 4, 5 kali sudah untuk mengutamakan kesihatan mental ni. He know, he really understand. Tapi tu kita ni lagi sikap ego kita ni kadang-kadang I'm okay, anda pun dah apa-apa. Orang Brunei ni. Dah apa-apa, aku dah apa-apa. Lepas satu stres. Lepas satu menangis seorang. Benar ego lah pada aku okay nya. Tapi sudah diamban dalam hati ada taman. Sidak. Jangan, because it is okay to say that you are not okay. Yeah. Because when you know that you are not okay, when you say this, at least something people out of yourself ni to fix it lah. Something tu. Macam kereta kan, ada sudah bunyi lagu sedikit. Baru orang tahu. Adik kita ni tahu to fix. Kan, don't just, dah kadang-kadang kereta comfortable, tapi dah kedengaran lagunya. Anda juga bisa itu. At the end, popnya larak. Subhanallah. Major problem. So, until your depression sampai ni dapat, di ujung jambatan sudah akan terajun. Rupanya detik. So, inilah yang menakutkan. Yeah. So, which leads me to my next question. Why do you think orang ni, there is a stigma behind mental health support? Kenapa orang macam, they just don't want to go? You mean they don't want to be macam menerima kalau service? orang cakap, you go see a counselor, apa ko? Macam this kind of like, because kita ni orang Brunei ni, sorry to say lah. I'm so sorry if I'm saying this bad word lah. Orang Brunei ni satu, ingin tahu, pangiski, ingin dahulu. Sikap-sikap kita ni. Di sana accident, sini traffic jam. Wahwa baru buka di Selam Bigar traffic jam ke sana, harga murahnya RM2.10 talur. Padahal tu kan banyak wahwa.
Hah? Okay. Padahal 2 ringgit 10 sen tu atungnya tu. Yang anu lain kena naikkan harganya, kena tipu je tu. We never know, that Yeah, is we the never know. reality. Yeah, exactly. So Yeah. itu orang kita ni, orang Brunei. Indah mau mengakui, because kehidupan kita ni di Brunei. We've been luxury. Ada one CEO pernah bertanya aku. Dininya, kenapa generasi sekarang aninya? Indah takut banyak kalau berhenti. Dimarahinya berhenti. I just smile lah because and then it's reality saja. Anu kan, this is reality kehidupan sebenarnya. Because generasi masa ni, they still comfortable lah. They still survive no matter what because the parent. Generasi bapa dulu, they miskin. They have to berkarya untuk make us survive. Untuk beli baju raya setahun sekali itu pun syukur sudah tu, alhamdulillah. And then kami dibawai berkabun, berapa itu ini untuk mendapatkan sedikit duit itu kalau dadan dah kena balikan duit sekali. Contohnya lah. Tapi bila generasi kami melihat bapa sudah jari itu, we work hard. We have to study hard. And then bila sudah kami alhamdulillah tercapai kepada kehidupan yang baik, anak kami yang spoil ni. Anak generasi kamu because kami nak mau kamu tu jari seperti macam mana kami bah. Ini yang kesilapan ni sebenarnya. Yeah. Banyak orangnya jangannya terlampau feeding. Jadi sebab itu dong ini takut berhenti because dia orang ni yang ada strength dalaman bah. Generasi masa ini ada 3 kelemahan. Satu confident, kedua skill of communication, life skill, and then general knowledge. Nada tu disuruh tu berdiri ke depan tu baru bersih. Hijau biru tu tangannya. Bapak depan. Cuba ya. So this is cabaran. Bukan salah dia orang because ini lah didikan. So as parents, it's your fault, right? Exactly. Because kami sebab itu ia berani berhenti because ia masih yakin bapakku masih mampu bagi makan. Yeah. But believe me, in 15 to 20 years coming, your generation is not easy because masa ini sudah, I can say, berapa ribu generasi mengikut kajian, we are the highest rate in ASEAN country yang belum ada pekerjaan. Unemployment kah? Unemployment. Oh my God, So, I think 2 years back, into my, I'm reading something, 8.3% di kalangan rakyat Brunei. If I'm not wrong lah, dari kajian salah sebuah journal, is about 40,000 plus. Your generation yang degree, even master or PhD, some of them are still unemployed. Because this is the challenge. Sebab itu Nabi pernah berkata, hijrahlah kamunya. Jangan takut, hijrah. Sebenarnya kerajaan itu ada. Ada sebenarnya. Nanya lagi, mau indah. Why I'm saying this? Because, contohnya lah, masa ni lah. Berjual tai pun boleh kaya. Serius. Jual kaya. Jangan kamu herannya si Dini lagi buat konseling. Mana si Dini batahan ini ya? Nggak adanya. Si Dini lagi ada yang batah pun datang si Dini. Iya je tuang yang pakai Ferrari merah hatunya. Si Dini mana kan maksud monenya? Si Dini tai banyak. Tahu kalau di mana? Kalau di Korea Utara kan? Yang kita ni buang tai kita ni tu. You can't give 100 kilo per year. Kamu kena hukum. What? Kena hukum. Jangan buang-buang tai di pam saja. Sana harga. Di sini di Brunei, why I'm saying this? Because tai ayam yang di Brunei ni, masa ni, because of very good, Kementerian Kesihatan yang dia lagi menyuruh menjual, they have to dispose every single day satu untuk mesti dibuang, dibersihkan supaya tidak ada pembiakan lalat yang berlebihan. So they have to dispose and then, itu ni kubah. Kalau generasi ada kita ni yang mau berdikari, bayangkan ke IE, syarikat IE tu kemarin jual baja-baja tu. Sekilogram tai masa ni, tai ayam. AE ya? Bukan IE ya? What's AE? One of the shop ya, yang jual baja, benih-benih apa itu. Bayangkan, go deh tengok. Sekilo tai ayam berapa yang jual? I think tu RM2.50. Itulah RM2.50. Okay. The process is so easy. You jamur apa itu ni kering, and then bali machine pellet lagi mahal. Asal saja sanggup. Asal sanggup. And then satu, one of my friend Nada kesanggup. di Brunei, I can say kali jaga di 1,000 tu tahap miskin sudah tu. Kalau ikut kemampuan, have to pay everything. Macam, yalah kalau sudah hidup berumah tangga is gana badan dia sikit. Struggle lah sikit. My friend gajinya 1,200. Berhenti kemudian. Okay. What is your plan? Alhamdulillah, itu aku tadi kembali mesin rumput sa untuk bersiko dato, kembali mesin rumput bersurung. And then alhamdulillah, 6 bos masjid ni yang aku ceritakan tadi ni, ya ni.
Ada buah masjid yang dipotongnya. And then rajin and then orang kampung itu ia jual, ia mahal. Sama dengan harga yang dikenakan oleh pihak Indians, macam tu kan, pekerja buruh luar. And then he gained 2,700 sebulan. Paling minimum tu. Wow. Bayangkan. Steady je. Sebenarnya banyak kerja di luar ni. And then ada one mencatnya kerajanya mula-mula. Mencat saja. These two ladies. Mencat rumah orang di Mengkubau. Begini. And the end, timbul ideas. Berani. Ambil dikit duit. Ke China, beli barang. Interior design. Wow. Because, itu yang lagi. Berusaha. We have to berusaha. Yeah. And then bayangkan masa ni yang banyak lagi yang belum yang belum terlaksana. Bayangkan minyak makan di Brunei ni. Yang berbuang lah. Kemana? It can be processed, you can be a millionaire kalau kamu mau take semua. Bayangkan my friend. Ia memelihara ayam kampung 400 ekong saya di belakang rumahnya. Ia pulang payah menangkis. Ada Cina, Gurkha. During the COVID, kepisan orangnya. Untuk kabarnya. Alum lagi sampai basar bayamnya. Habis sudah kena ambil oleh Gurkhanya. Dorang suka kan ayam kampung ni. Orang Indianya. Allahnya, payah aku memang menangkisnya. Tapi, berapa tebalan jamu? You know, pellet, som ayam itu, seguning ya sebulan tu. Makanannya, ia beluri dari mana? Kembali tong sampah, simpannya arah restoran, yang maju-maju ada, tong sampah hijau ada. Yes. Okay, baiknya kalau ada bekas-bekas makanan, buang sini ya. Every single afternoon, lepas sana ambilnya. And then atur begini ayamnya. Then really, sebab itu pihak orang luar really appreciate because ia makanan asal lah. Right. So, itu je kan. Nanya lagi, kita nanya lagi. Itu je jangan diucap nadas banyak kerja tu. Kita ada ni pulang, tapi kita ni berharapkan atungnya. Lagi atulah je. Mungkin di sini pihak kerajaan perlu juga memainkan peranan untuk membawa contohnya factory yang besar ataupun untuk at least memberi peluang. Contohnya macam sorry to say lah, sayang bila BSP sedang banyak menaja student-student IBTE dalam proses. Alhamdulillah pencapaian pun ada kereta solar. Almost 25 years sudah inbound. Tapi mana? Entah mana? Where is the product? Where is it? At least we can see something solar on the road bah. After 25 years bah. Our local products bah. That project? Kan? So this is something that we have to orang tu bagi encourage to the generation ni bah. Sayang because their expertise penyurang tu indah pun di jalan untuk bagi transport untuk kampungan saja orang ke masjid untuk perpindahan macam motorbike atau yang solar. So, I believe our local Brunei ni Gen Z ni they very brilliant because orang Brunei pasal pelajaran ni aku beritahu no doubt they're very excellent especially generasi X ke Z. Pelajaran ni they very excellent. Nganya lagi tu nah opportunity. But things will change. InsyaAllah mudah-mudahan sebab we're very aware je. So we never know. Cabaran ni kita dan juga kepada generasi kamu ni. Kamu yang menjalankan. Don't just wait and tunggu barang ni sentiasa di kerajaan. Jangan don't. You support the kerajaan. Because kita ke bawah dulu 2035 ni, siapa lagi kalau bukan kamu? Kamu yang akan melaksanakan untuk mencapai. Because di sanalah penentuannya sekarang kemana hala tuju Brunei itu. Because your generation, it's most important thing. So this is what councils talk about actually, exactly. Because we encourage people, we make people to know the capability. Open up your mind. Exactly. Sebab betulnya aku tadi belajar. Perlu mengetahui, at least dia banyak, sedikit. Dia pulang salah, dia mengetahui. Kalau dia mengetahui itu dalam proses counseling memang ada je. Okay, mungkin saya kurang mengetahui dalam hal ini, mungkin saya akan berbalik. Dan boleh saja berbalik kepada klien itu, mungkin ia boleh, okay, macam mana kalau bis kita merujuk semula ke mungkin kita dapat banyak, dan saya juga akan merujuk, mungkin kita ni sesi yang akan datang, kita ni boleh membincangkan. Contoh. Mesti je knowledgeable. Pasalnya, that's why people don't want to see counselor. Kalau in the white mindsetnya. Exactly. They're like, tahu ya kan ni. Exactly. That's why counselor ni perlu melihat. You start from yourself. You have to struggle. Dan semestinya struggle tu maksud tu berjarih apa, tapi at least struggle reading, find something, knowledge. So untuk membantu generasi kan, supaya trust satu sana. For sure. If you are good counselor, even you sit and sudah, you can be connected bah. It's not easy.
to build up trust ada. So important. And we said because orang manusia ni, ku katakan aku bertanya, ikhlas ni bukan you just saying ikhlas ku ni no. If you want to have people ni, ia sudah ada di hati. Energy itu kan. Energy itu, aura kita ni itu sudah transfer tu sebenarnya You untuk cannot merawat seorang itu. lie. You can't trick Indah dapat. Because people ni they judge bah. They judge. Because kadang-kadang generasi diorang ni dia mau berfikir ni, aku beritahu generasi Z yang dipikirkan itu, they are more logic. Logic pas. Dia orang ni maukan logic ni. Bukannya jenis senang-senang dibual ni, tidak. Bertamu tu kiranya. Dipikirkan ni. Bertamu tu kiranya. Because they want to know. Apa kan? Sebab itu orang. Sebab itu kita ni. Yes. Kita ni dididik bah. Ini kesalahan bila impact psikologi yang berpanjangan ada dua di sini. Satu, sebab itu anak-anak zaman sekarang ni takut untuk berhadapan dengan orang. Because kita ni masa damit sudah, jaga kau. Oh, jaga kau makan orang, bohnya. Jangan. Because impact psikologinya akan takut kepada manusia. Benar. Aku macam mana takut tu ni sebenarnya. Kedua, because kita ni tanpa sedar, ia menanam sudah ke dalam jiwa kita ni, pemikiran kita ni yang kita ni takut. Because itu tu, si kemalas kan, umur 2 tahun sudah dibagi iPad. Umur 2 tahun sudah dibagi mobile untuk diam. Because budaya malasan itu yang sebenarnya perlu dibaiki. Anak-anak baru naik tangga 6 bulan. Alhamdulillah naik tangga. Jaga wak gugur ni, karena gugur si dayang ni. Pap gugur. Because doa. Doa sudah gugur. Jadi, padahal it is advantage untuk ia meneroka. Alhamdulillah si awang sudah naik. Contohnya di belakang. Exploration. Contohnya ada lombatan ni. So funny. Anaknya masak Maggi curry bah. Very creative. Dicampurnya cheese, telur, and then dibaginya sampai something. Bila mamanya melihat, marah. Marah pula. Kenapa kau ni bukan cuma ni? Confuse anak tu terus. Padahal kreativitinya untuk meneroka. Rupanya, bila campur cheese, campuran ni nyaman. Mamanya dah tahu. Nyaman bah daripada apa yang sepatutnya dari asal mamanya berabuhnya ada terus makan. Ini campurnya telur, cheese, apa itu. So the creativity ini jangan dihalang. Orang kita ni jangan kau buat. Instead perkataan jangan atau tukar dia. Itu perkataan yang sebagai bagi tanggungjawab. Kenapa lah buat macam ni? Kenapa? Let they discover, let they find out. Why did Kita you ni do that? jangan. Kenapa kan mama nyuruh aku motong sayuran ni? Kenapa kan mama jangan kau potong kaya? Takut luka. Aku bagi lagi yang tajam-tajam na lai. Potong pap luka. Sebab itu babah nyuruh. Luka belum sedia sebenarnya. Ajar didik. And it's no problem. I mean, even if they run into macam accident, it's fine. Tumpah minuman saja di meja. Mental tu orang. Anak-anak yang takut bila menumpahkan to make mistake. They're worried to make mistake. Because tumpah minuman di meja. Kenapa? Because malu. Malu. Kerana malu tu anak yang terimpact psikologi yang jadi fobia, ketakutan. This is one of the padahal sana si tumpah. Tak apa-apa. So, keputusan ni kita ni. Macam ni, agak ambil tolak. Lajak. Ambil tolak, bagi tanggungjawab. Aku siang ambil tolak. Saya babah tolong. Nak dah nolong dia. I want to ask you a few things. We have a Gen Z audience right now. And there are some questions from the Gen Z audience. Would you like to ask? Right. Ada question tu. Please. Boleh bagi. I don't know. Okay, go ahead. So, macam tadinya kita tu kan, the older generations ni, minta maaf mungkin it's okay, we open this, no worry, nothing to worry. Ya, macam pemuda bapa-bapa kami apa ini, dorang punya zaman Anita yang paling payah to understand about counselling ni, because of the time atau dulu atau the experience atau is far beyond daripada kami punya macam masa ni, right? So the question is, how can we encourage macam perlindungan kami, how can we encourage them yang seeking counselling ni is something normal and actually beneficial Exactly. And bukannya yang kita ni tu shameful, because mungkin their understanding of counselling ni berpenyakit itu negative things. How can we help and encourage them yang counselling ni is actually giving them benefits? That's a very good question. Your zaman, okay? Very good question. Because this is our challenge. I've been in this counseling psychology more than I think 20 years sudah. But my challenge sama ni. People bila kami ni counseling ni nak kena pandang.
Because my generation sendiri, the third counseling ni orang yang bermasalah saja. Because mindset diorang sudah. Satu contoh saja, orang-orang kita ni, kalau ditagur, marah. Oh. Padahal teguran itu sebenarnya memang untuk kebaikan. Okay? So orang kita ni jangan terjauh halus saja. Macam indung kita ni siap. Selalu membandingkan anak. Anakmu berapa OE-nya. Baru juga qualifying. Anakku 9 odangnya. Nah, sudah O level 1 O-nya. Bila ditagur tu mak, usah dah cakap pasal orang. Kadang kebalikan arah kita ni. Jangan kapakan tahu maunya ni. Allah Akbar. Min di sini. Manusia ni sebenarnya ada sifat ego tu bah. Ego ni yang kadang-kadang membuatkan manusia tu reluctant. Orang tu ada penagisnya sudah automatik. Malu kan because berlawan-lawanan, takut malu, takut kena ucap. Because dari sikap manusia tu sendiri, dari sikap kita ni tu sendiri bah. Orang-orang kita ni dulu kalau pasal haldangan macam CNN tu. Macam CNN tu, sianu bayar. Sikap membandingkan ini because ini budaya bah. Sikap membandingkan kaunya, jangan kau macam abang. Sebenarnya perkataan itu sudah boleh bayangkan dengan perkataan itu saja. Impactnya adik-beradik sudah dewasa, ia akan bermusuhan. Tidak ada keakraban. Because ia sudah membandingkan. Ia dengan perkataan saja, bayangkan. Hanya, kau ni, jangan kau belajar macam, jangan kau macam abangmu dah pandai. Ego bah. Macam di sini bila mendengar, because dulu atau bukan ada media yang untuk yang macam ni orang tu sentiasa ada pemberitahuan. Aman ada. Ada bah. Jadi dari mulut ke mulut saja bah. Daripada pengetahuan ke mulut. Si anunya. Pasal kejahatan, sebab itu manusia di Brunei, sorry to say kalau aku salah, kita ni melihat hal orang 75% bah. Daripada melihat kebaikan kita ni sendiri. Padahal Tuhan itu kasih sudah tu. Dilihatkannya cermin untuk kita ni itu sebenarnya. Tapi kita ni indah. Siapa? Benar tanya. Dia antapi dia pulang. Ingin tahu dia pulang. Sampai itu tadi orang Brunei ni pengiski, ingin tahu. Anilah sikap-sikap aneh yang perlu diubah ni. Because generasi kamu, sebab itu kamu boleh jadi spoil bah. Kadang-kadang spoil. Oh, okay. Spoil because kadang-kadang bila bapa mau mendengar, datang kalau dibawahinya macam dulu. Bah, tadi di sekolah, apa kan lagi di sekolah nak kau tahu. Padahal it is important to listen. Yeah. When you listen, you give something knowledge into your anak. Kenapa lah? Apa ada tadi? Bahas tadi di sekolah kami kena ni. So apa tahanunya? So that's difficult pulang to do sebenarnya. Exactly. Tapi sebenarnya it is kewajipan. Setiap hari ada satu soalan untuk anak-anak kita ni. Apa yang dibuatnya? Ini masa ni, itu tengok. Daripada indung, jawapannya ni because kita ni getting far away. Bayangkan saya, cuti sekolah, ada yang indung, indah ditutup wifi, anda ada singa turun tak? Ada kali singa keluar. Sekali keluar pun ditutup wifi, 3 hari mana bat aku nak melihat anakku ni. Tutup si wifi tu. Puk. 1, 2, 3. Wifi mana? Dengan wajah-wajahnya dengan singa macam mana? Subhanallah. Kadang-kadang terkejut. Subhanallah, fikirku singa lah. Contoh. Jadi, di sini komplikasi itu berbeda. Orang dulu tidak mau menerima apa yang kamu because ia rasanya hebat. Ada ni. Jadi, kamu, bila sudah kamu tahu macam itu, start now on, pelajari. Okay lah, dapat. We cannot do anything. Kalau sudah bapa, mama, feel like this, dapat. Tapi perlunya sebab tu kamu yang mengubah. Listen. Anak-anak. Sehari, sepatutnya ada 3 kali sekurang-kurangnya kamu bersama anak. Because masa ni, kita ni bersama dengan kawan sekerja kita ni melebihi daripada masa kita ni sama anak kita ni. Bayangkan 8 jam sehari sama kolik. And then kadang-kadang balik ke rumah pukul 5, pukul 6, anak sudah dalam bilik. You have no time to see them. And then suddenly, besar sudah kolai. Ya Allah, anda lagi ada kena cium-cium ni. Muda sudah kolai. This is what happened in Brunei because we don't have any quality time with families. Yeah, that's true. We do a lot of things sebab itu yang memisahkan kita ni. Sebab itu generasi dulu, pemikirannya memang kita ni tidak dapat mengubah orang. Tapi yang akan dapat kita ni ubah diri kita ni, we start from us. This is the most important thing. Sebab itu, daripada kita ni melihat 75% hal orang lain, sebenarnya beruntung kita ni melihat kejahatan itu, jadikan ini cermin anak kita ni.
untuk apa yang kita ni lihat tu jangan dibuat yang terbaik itu. So I mean kasih Allah pada kita ni sudah untuk melihatkan barang itu yang terbaik jangan kita ni buat. Artinya muhasabah diri. Jadikan kadang yang baik. Jadi bila kita ni arah macam ni dengan perubahan diri kita ni insya-Allah kita ni start kalau indung kita ni dah mau mendengar ini apa doakan. Sudah kita ni bahasnya, konseling ini baik sebenarnya untuk anu. Tapi alhamdulillah generasi masa ni yang tadi teknologi yang memberitahu, yang menyampaikan faedah kebaikan konseling itu sendiri. Di hujung jari sudah ada maklumat apa itu ini. Mudah-mudahanlah generasi kamu. Di Brunei ini lah sebenarnya. Di luar negeri, I tell you the truth, I'm involved with disaster apa itu ini. First line ini disaster. Konseling mesti turun bersama dengan bomba, dengan polis because they believe kepercayaan diorang di Malaysia saja banjir ke apa konseling mesti turun front line bukan lagi second line because penanganan khusus dengan pemodulian mental itu ia boleh mengencourage people itu sekurang-kurangnya kita ni dah perlu banyak berusaha lagi banyakkan dipeduli because when they know that they've been support mentally they feel very motivated sudah and then diorang sendiri yang perlu akan mengusahakan tapi kalau diorang ini dah dibantu saya kata berharap tiap okay what the difference kan see this is banana because pemodulian counseling ini satu kejadian yang pernah terjadi how important counseling ini harap-harap ibu bapa dapat melihat satu kejadian crash aircraft crash di Cerritos pada tahun 1978 dan pada tahun 1982 kah sama berlaku the second time the first time all the volunteers all the fire brigade all the bomber police medic not been doing a traumatized debrief after that incident. Diorang ni melihat mayat, mutik a thousand pieces of mayat apa itu ni kan, crash kan. And then diorang ni dia peduli, dah ada one-to-one session, dah ada traumatized debrief, dah ada follow-up session apa itu ni. Yang meninggal selepas involved setahun selepas itu almost 70% depression, stress, anxiety apa semua. Because jangan main-main. It can be when you feel terlampau depression ni, it can harm you. Start with your muscle, start infection into your paru-paru, when paru-paru unfunction ke buah pinggang, then at the end meninggal. Don't play around, jangan diambil ringan tentang stres ni. That's why kebenangan ni. So, tunggu. And then the second itu setelah dipeduli, it's only 1% yang meninggal setelah dibagi one-to-one session after the second disaster. Bayangkan tu. Okay, I hope terjawab your question tadi So, macam tadi tu macam ada accident ni can cause traumatic exactly effect people and specifically for us the Gen Z mungkin ada some people juga yang bukan Gen Z juga yang hampirnya kita ni growing up during the global issues. Exactly. Contohnya macam yang most recent is pandemic. Apa satu ada lagi wars. Kalau macam kita ni di Brunei alhamdulillah kita. Kemudian selain wars satu anxiety because of economical pressure. Kalau itu kita ni hampir tu ada walaupun Indah ada very strong awareness tapi di luar ada juga this economical exactly pressure and anxiety ni can cause to the Gen Z especially. Exactly. Jadi how does growing up in this kind of environment ni psychologically shape the mental health of Gen Z and how does the counselling ni benar-benar boleh membantu people? Good question. Very good question. Excellent. Okay, as you know now, the global issue ni getting high, and then di Brunei, so lucky that we don't have any disaster, we don't have any conflict, we don't have any politics, we don't have any at least orang tu yang kita ni hadapi yang baru-baru ni COVID. Itu disaster sebenarnya. Sebenarnya perlunya penanganan itu. Sebab itu PFI itu penting. Critical CSM itu pun penting. Tujuannya untuk persiapan menghadapi sebelum, semasa dan sesudah. Because it's gonna be effect. Artinya belum lagi I'm talking about economical. Okay, I'm talking about disaster dulu. That's why last time I advised I don't want to say siapa mention on this to that one of the important person. These nurses, the doctor, the volunteers, everyone involved with this crisis kan dulu masa COVID, are they prepare for
disaster kah? I said to this person. Apa tu nya? Because this is important. I said to prepare themselves before, during and after, just to avoid PTSD, post-traumatic stress disorder. Yeah. Okay. What happened now? After the first phase of COVID, they don't. They promised me because I really want to give this knowledge, at least preparation before, during, and after. It's just simple. It's just about 2 hours talk saja, or what to do during the crisis, because you have to prepare yourself. Okay, they agree. The person agree. But until the end of the first wave, nada. And then the second wave, that's happened again. So that's the time that benar apa cakap aku terjadi. You know, volunteers mula berundur diri, takut until the COVID jangkitan itu melebihi 4,000, because we cannot cope lagi. Lagi dapat terpeduli because overload sudah. Until His Majesty ada menegur sedikit, baru tak ada yang apa. Because at the end now, you can see that fatigue, the tiredness of our macam medical, macam nurses, macam apa. They really, if you siapakan buat kajian buat dia, you see the different how they treat you before COVID and after the COVID masa ni. They're really tired, they're really fatigued, they're really apa ni orang tu, because they've been apa dah diajarkan before, during, after. Because this is the most important thing. You have to prepare yourself before. What to prepare, and then during the COVID. What to prepare, what should you do, and then after. Because PTSD ni, it can be happen after 6 to 1 years above, and then baru terkesan yang boleh berubah tiga perkara. Satu, tingkah laku, pemikiran dan emosi. Seperti yang tadi orang tanyakan ni. This is yang akan berlaku. Because tekanan-tekanan ni yang akan merubah 3 sikap ni. Tingkah laku, cara berfikir dan emosi. Yang tanpa kamu sedari, ia akan boleh berlaku. Jadi bila sudah 3 perkara ni yang tanpa kamu sedari boleh berlaku, ia boleh mengubah diri kamu. Okay? Sebab itu, dengan cabaran-cabaran yang masa ni, pentingnya pemundulian ataupun sekurang-kurangnya perkongsian, ataupun don't keep it to yourself. If you feel something hard in your life, if you feel something macam kacau, jiwa kacaunya kita ni, please, this is the time to see someone expert how to tackle, at least, of course lah, Quranian itu salah satu keutamaan. Tapi dalam this is the beauty of Islam. The beauty of Islam is, kami dalam counseling ni, kami boleh membawa, because Islam ni fakta wah. The only thing yang boleh diubah lagi di dunia dia yang fakta Quran. So everything is there sebenarnya. So the beauty of itu yang aku tadi pada awal itu, you have to at least tahu sedikit-sedikit. Anda pun mahir sekali mengatakan. So the beauty of during counseling ni, kita ni yang beragama Islam ni boleh orang tu menyumbatkan sedikit-sedikit tentang Islam itu untuk kekuatan diri dalaman. Bukan saya luaran, tapi dari dalam. Sebab itu, indah lagi ada ni, malu. Indah lagi, because semua manusia akan ada ujian. Semua manusia akan menghadapi cabaran. Tapi macam mana kamu menghadapi cabaran itu? Atau etanya lagi tu, buang ego. Mustahil na ada masalah. Semua ada masalah. Dan dari masalah itu, kita ni step up. Yes. Macam mana kita ni menghadapi masalah itu? Sebarat-barat masalah ni sebenarnya, it's a jalan untuk kita ni move on. Contoh saya, masa kita ni jamid ba. Kalau kita ni dulu anda rabah, semua orang kan mesti berjalan semua rabah. Tapi masa kita ni rabah itu semua bangkit. Cuba tahu orang itu dia bangkit semula. Malas takut lagi aku berjalannya. Semua pukul siludah ni. Aku beritahu. Just because di sana sudah Tuhan menunjukkan how encouraged we are. Kita ni dibekalkan kekuatan untuk sebenarnya move on. Yeah, we don't stay down. That's the thing sebenarnya. Di sana sebenarnya kekuatan diri kita ni itu sudah nampak di sana, Tuhan sudah menunjukkan. Dan di sini kalau kita ni melihat tadi permasalahan hidup itu, sebab itu dunia itu bulat. Ada siang, ada malam, ada di atas, ada di bawah. Kehidupan kita ni. So masalah itu sentiasa ada. Itu yang aku lagi sini, buang ego, buang ego. And then ingati, bila pun Nabi Musa pun pernah bertanya kepada Tuhan, apa yang membuatku menjanjikan aku masuk surga, ya Allahnya. Aku sudah sembahyang apa ini semualah, ada lebih kurang hadis yang berbunyi macam itu. Tapi Tuhan mengatakan pada Nabi Musa, jika kamu mudahkan urusan orang lainnya, itu janjiku untuk menuju ke syurga. Janji tu artinya kita ni tolong orang, mudahkan orang, mudahkan, tolong orang. Selagi kamu dapat lihat kawan-kawan, bukan itu ucapkan. I think let's see my friend see someone, bukannya orang yang toxic lah
Dijumpai, ni berjumpa kamu orang tu, cek lagi kamu stres. Aku ni berjumpa masalah aku. Lepas tu bersama, si tadi apanya masalahnya, sir. Makin tak kita ni stres tu. Jumpa orang yang you can trust, yang benar-benar akan menolong kamu. Kalau nada counselor lah namanya. Kalau ada konselor ni. Konselor ni. Counselor is the friend you need. Konselor, exactly. You need it. So insyaAllah, konselor yang boleh dipercayai, yang berkali-kali. We have our generation konselor sudah di sini, apa itu ni. No, approach them. Jangan malu, jangan takut. You know Dini, sebenarnya what I do for higher education students yang ni Gen Z sana, I give free counselling, but they have to buy me coffee. That's it. Wow. That's the special offer for Alhamdulillah. this generation. This is the thing, kan? And then Because dua-dua they dapat believe kebaikan. in counselling. Sebenarnya they Exactly. like it. Ganya Exactly. they can't afford it. Yeah. Okay, that's Exactly, about it. benar. So, waktu tak kita ni yang untuk tolong-menolong. Tolong. Kalau kita ni kawan, tolong. So, itu semua orang akan menghadapi masalah. Tapi, setiap orang berlainan cara ia melaluinya. Jadi, bila kita ni ada peluang untuk menolong, tolong. That's true. InsyaAllah. Ini question. Thank you. Anything else? Is that it? Maybe one more. One more question? Please. Okay. We can wrap it up. Okay, sure. Boleh. Go ahead. So, as a Gen Z kan, yang macam kami belum lagi, kami tidak pernah merasa susah dulu-dulu. Indong ketanian tu, betul. padi, petanam macam tu. Jadi, we don't have that habit, indong tanya dulu yang membuatkan ketanian tu more resilient. Jadi, what habit ataupun mindsets yang you think as a counselor yang we should invest in ourselves? What mindset, what habit yang we need to practice as early as possible to build up long-term resilience macam indong kita ni dulu. Okay, good. Very good question. You remember my words tadi kan awal? Apa tu? Which Bila one? kita ingat yang aku menyebutkan tadi tentang kelemahan yang kamu ada. Satu confidence, skill. Now we're talking about skill. Skill ini ada dua. The way you communicate with people and then your personal skill, survival. Di sini, ini yang kau maksudkan ini, kan maksudnya sini to survive sebenarnya. That's to survive like what orang tua kita ni dulu. Orang tua kita ni dulu, they have to. Because di Longkang pun ada kangkung. Boleh makan. Di Seri Longkang pun mancing, makan apa saja. Masa ni, cuba tak kangkung tu. Kamu tanya tu, ada apa kan ni Pak? Nama kangkung pun kamu dah tahu. It's reality. Because when I bring generasi, I agree with him. I bring one of the, I don't want to say vocational school camping during that time. Bila melintas kawasan padi, untuk mengatam padi. Wah, uncle, lawa je pada anunya rumputnya tu kuning. Okay. It's okay. Maybe salah aku anda membrief. Berdiri sudah atas padi. Okay, kita ni kan mengatam. I'm doing my briefing. Okay, guys, be careful. That we have to, we provide you pisau, ni, bakul, cara-cara memotong padi. Kadang mengambil padi akan diterangkan. Uncle, jauh lagi kah untuk memotong padi ni? Panasnya. Lain. Padahal sebelahnya sudah padi ni. Tu lain padinya ku sebelah. Dia kan jadi padinya. Putih je nya. Kan? Putih je nya. Ku ambil lah padi tu. Nilainya ku dikupas ya ni. Ia terputih dalamnya ni. Ia terpadi ni. Diam ya. Payah tu kalau membuka sebuting-sebuting. Kau bayangkan tu? Okay. Payah tu kalnya kalau bukan sebuting-sebutingnya. Bayangkan tu. Because they don't understand, they don't know. Itu juga kan is our responsibility untuk membawa. Because ini yang cabaran masa ni. Jangan tanah tu. Sekolah menengah sama je ni. Bila aku membuat satu aktiviti, enrichment program. Itu membuild up kamu punya skill, balance with education and skill. Tapi alhamdulillah di sekolah ni ada beberapa sekolah lah yang benar-benar appreciate. Tapi ada some malaskan cakap lah. They thought this is not really important. Sebenarnya skill ni important seperti what we like because seperti yang you said kan. Because skill ni important to balance formal education. Semua orang boleh pandai tapi belum tahu semua orang boleh survive. The hands-on. Bayangkan sebuah sekolah dewasa umur 15 tahun. Pokok kelapa yang baru tumbuh tu. Bila aku simpan satu clue di sana kan. Rati rimpi bah. Kalau yang mana kan pokok pisau ni ya. Because they thought pokok pisau ni buat yang besar and then something like they don't see that because they thought they don't know that this pisau. Jangankan kita ni Singaporean, bayangkan Singaporean. It's not only happen in Brunei. In Singaporean, bila aku membawa as LO, as Singaporean student, tinggal di Orchid Hotel, they saw a chicken behind there. Ada orang kampung sana, rumah tu melihara chicken tu dulu, ayam.
Wah, is that a real chicken? Ya. Terkejut dia melihat chicken. Kan bawahnya bergambar ayam. Bayangkan tu ayam mudah-mudahan. Take a picture of the chicken. Dia baru pernah melihat ayam hidup real. Di sana karena suruh lukis chicken, itu drumstick sama ayam togel tu hanya lukis. Tidak ada seorang pun yang melukis. So this is hebat kan? Okay, So bukan saja di negara kita ni cabaran ini sebenarnya. Di negara luar, di Amerika kena suruh tanya dari mana chips ada potato chip ni, fries ni datang. Semua ada yang tahu dari ubi kentang, semua dari tapung, dari kebun ani tidak ada. Padahal makanan dia orang tu. So this is the beauty. Sebenarnya tanggungjawab kita ni untuk mengimbangi. Kita ni cabaran kita ni misalnya masa untuk sama keluarga anak-anak tu ada banyak. So it's a struggle for you. You have to survive by yourself. Tapi you survive by looking the technology, saya menghadap teknologi, ya main game, main apa. Ini salah sebenarnya. Dan yang saya umpama pisau kan, ada orang main teknologi, main game ini PUBG, it can get money. Ada organize my friend, organize 3,000 pendapatannya seminggu. Organize PUBG saja itu. Bayangkan, tapi ngalela bercakap, ni tukang ada gitu. Tapi beratus tim tu masuk untuk main. Bayar berapa ringgit, jadi ya untung lah. Nganya tanya aku di sini, cabarannya. Kamu jarang bersama keluarga ni, unless weekend saja. Weekend pun kadang-kadang not much. Bangun kamu pukul berapa, apa itu ni. This is berbalik back to Indong. So kamu kalau ni kau dapat mengubah Indong, kamu start nanti. Tu macam mana kamu membawa anak kamu tu. Bawa fishing, camping, glamping, famous sudah apa itu ni. Go. Sebab tu tanpa ada perkara macam mana ni, struggle kamu sekarang. Lurus tu nyamu tu, kamu kan struggle bah. Kamu dah ada apa yang tu strength, dah ada kekuatan untuk menghadapi semua ni. Disimpan dapat di hutan, di sebuah tempat saja. Dibagi something yang bahan mentah. Buruk tu dah memasak. Yang kamu pandang ini masak Maggi, masak yang panas, telur atau kali kanya. Masak nasi coba yang pakai kayu, dah kamu pandai tu kalau ada bakaran. Itu sebab this is our good discussion dulu. Our good discussion when I was with my Medan University. Satu je soalanku, what happened if electricity di dunia ni tutup? Sebulan saja. Habis. Sehari sudah kepesan. Kial, satu panas, dan mula-mula tu hangat. Mati sudah. Lepas tu dah ada teknologi, dah tahu apa dia buat. Lurus ni betul. If you have skill, you have something to do. Are you still, makan tu lagi sebulan. Something like that. This is the thing that we do. Ini bila kita ni di Brunei, sorry lah to say, bila kan saying bad thing, bila I'm doing this process kan, aku sudah membuat di Malaysia, aku sudah membuat di Filipina, aku sudah membuat di Indonesia. They invite me to do this program. I'm not promoting, but not. Seriously, this is what happened. Durang rugi membayar aku just because aku membuat program ini because of life skill itu Bermain pulang saja sehari, tapi they learn a lot of things. Respect, survival, decision making, good communication, good leader, semua all in one dalam itu. It's all bermain, solving problem itu semua. Tapi bila aku mau offer ni kan, sedikit berapa tu? They ask about money dulu instead of what they achieve, apa yang dong gain It's not about money. Money itu bagiku itu tu untuk amal kamu. Untuk sebab itu panjangkan buat ini, buat itu. Dan membantu sekolah-sekolah. Company-company di Brunei, Alhamdulillah. Ada juga lah. Bila tanya, berapa ni? Kalau orang Brunei, 1,500 mahal tu. Kalau orang luar, 4,500. Murah. This is the difference. Tapi the quality itu, apa yang kita ni lihat. The quality after that. Dan Alhamdulillah, one of the company di Brunei, seriously, this program, bila aku buatkan untuk mengimbangi skill yang unit atau tadi, Alhamdulillah, it has been proven. First year they achieve, mula-mula they not even achieve 100% of keuntungan. The third years after the program berlainan sama tapi program itu berlainan. They achieve 175% until the fourth years they achieve 200%. Because they know what to do, bonding ada, respect each other ada, skill ada sudah, and then strength ada semua from this program. Kita ni di Brunei ada ni. Macam super camp, di luar negeri, every cuti sekolah they send the children untuk join the super camp. Dulu ada scout, dulu ada girl guide. They do the camping apa itu ni. This is the problem because because dulu tu diajar untuk berinisiatif untuk berdikari sendiri, untuk melihat kesusahan, untuk masalah ini too much academic.
Sorry to say. Yang benarnya, too much rely on academic. Sebab tu, aku berani bercakap because it has been proven kan when I do the program apa je ni, padi pun diorang dah tahu, pokok kelapa pun diorang dah tahu. So sad. You know, I think the easiest way sebenarnya Yeah. for if you're talking about resilience, right? You know, housework. Look after your house. Look after your bedroom. Exactly. It's cut Itu from lah your sebenarnya. This is the most important thing. I agree with you. At that time, my amah and laki pun, they were not in the country. Sebulan ni. So, it's me and my 3 kids. Exactly. Diorang time tu dah minit. Tapi itu time tu they learn to do laundry, masak, apa ni Okay, semua. one of the thing, good reason. Good example. Okay, this is implement juga. Okay, bagi dong tanggungjawab. The most important thing, manusia ni kebersihan lah dari Islam, dari jamban sebenarnya. Jambannya bersih tu orang tu. And then katil, panyap, biasakan panyap. Selepas bangun, Allah suka. Do you make your bed? Allah suka. No matter what, bersihkan dia. Sebab tu sebelum tidur, upok dulu, pakai bantal tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, 3 kali, dan membersihkan. Ataupun selepas tidur tu, selimut tu je bersihkan. Susun bisa-bisa. Sekurang-kurangnya. We start from there. That's all. Anak, bagi tanggungjawab. Yes. Okay, satu, macam menyediakan minuman, siapa makanan, okay. Okay, Alai, bagian hari ni, makanan. Okay, memanyap, si kakak. Okay, menyapu rumah sekarang, menyuci pakaian, si anak. Jadi, in a month time, you have to rotate. Let them experience. Rotate. Oh, rotate. jadi pemeduli sikit lah. Supaya diorang merasai and then bertanggungjawab. Contoh lagi, kalau itu satu one of the technique. Kedua, kalau akan beli mobile contohnya. Okay, kan mau jual iPhone 16. Contoh, iPhone 16. Lebih hantai 17 ke apa kan? I don't even know. I don't have one. Aku bukan iPhone. So, bagi tanggungjawab. Macam sehari belanjanya RM5. Contoh lah, RM3 lah. RM3 sehari. Okay, ia kan bah aku mau balik aninya keperluan. Ingat ajar anak keperluan bukan kemahuan. Okay, itu the most important thing. Keperluan bukan kemahuan. Jadi kalau kamu membeli sesuatu yang baik, ia 3 anak yang penting dipenuhi. Satu, makannya, pakaiannya, and then untuk kelengkapan sekolah. 3 ni jangan disia-siakan. Makan, pakaian, sama kelengkapan sekolah. Jangan diabaikan. Pasal itu untuk membimbing anak. Sebab itu dari awal untuk jadi begitu tanggungjawab. Okay, dah boleh Bapa berikan. Okay, mulai Bapa bagi 3 bulan. Okay, Bapa akan bagi instead kau RM3, Bapa akan bagi RM5. Tapi tak pulang arah mo, berapa banyak kau akan mengano dalam 3 bulan itu, Bapa akan menambahi sedikit. Tak pulang. Artinya ia ada tanggungjawab. Bila membeli telefon itu sekarang, dijaganya itu benar-benar. Tapi when you buy with the parent yang membelikan, ini akan menjaga itu. Kereta saja kereta. Belikan dia kereta, anak itu. Kau membayar, indong membayar apa ini. Tidak ada peduli tu, nyuci pun dia malas tu. Yeah. Tapi kalau dibagi tanggungjawab, ia membayar, bersih tu kereta terus. Pasal sama. Jadi didik secara dari awal. Sebab itu ada sahabat Nabi bertanya, ya Rasulullahnya, bilakah aku yang layak untuk mengajar anak? Berapa umur anak punya? Okay, 2 tahun, balik. Kau sudah terlambatnya. Artinya dia umur berapa tu tak? Dari lahir sedikit kita pada mau didik kan. Jadi ini yang penting ni. Bagus tu. Didik, nyuci pinggan. Kalau yang dapat barat, okey. Memang aku saja nyuci pinggan ni. Peduli. Aku saja yang lap meja ni. Aku saja cuci pakaian ni. Tapi padahalnya ia menyadari tu. Padahal it is experience. Ilmunya. When they're older, they will appreciate it. They're older. Jadi untuk ingat kita ni juga ngajar diorang untuk menghargai. Benar. Appreciate. Tidak salah. Okay. Well done kakak. Well done. Jangan sekali-kali bandingkan. You make your children weak. Berhilang timunnya. Apa ni bapa ni? Sampai mati tu ingatinya. Aku beritahu kamu. Okay, so I hope it's terjawab. What is the any question? I was going to tambah. You know your age, right? You can do business as well, right? You're in business. I think that makes you resilient. Ay, na business ba? Exactly. This is a well. business. Berani sudah dia. I tell you the truth. This is more. Apa ni orang tu? You use your because manusia ni, ia ada keunikan masing-masing. Ada credibility masing-masing. Yes. So, in this macam mana kan, you know your potential Arhani. You do it, you make it. And then Berani. So, that's amazing for me. bayangkan saja tapi janganlah di Indonesia bayangkan. Di hujung jariman TikTok pun boleh jadi miliuner. Yeah. Yang mana? Because of course ada orang banyak kan rakyat. Ini mustahil kamu di sini can be something yang you can Anything's possible. Organize PUBG.
seminggu 3,000 RM tu pendapatannya orang Malaysia. Siapa minat? Okay lah. Anyway. Katanya kau jangan stop yourself. If you have something to do it. Start. Yang lapas satu menangis sekali darah pun kamu menghadapi istiwa siapa, ini lagi dapat diubah tu. Jadikan ini sejarah, ilmu, pengalaman untuk move forward. Now and forever. Pikirkan. Jangan takut gagal. Kerana dari gagal itu kamu akan bergerak. Sebab itu, ingati, kesihatan mental ni jaga. Jaga benar-benar. Kuatnya kamu berkarya, kuatnya kamu berjari, insyaAllah. Mental kamu pun akan kuat. Kamu bersiap sedia untuk menghadapi apa jua keadaan. InsyaAllah. Itu yang penting tu. Never say, kalah. Do it. I want to do it. Perlukan talk to someone, talk. Come to the counselor and Come talk. to the, Okay, Okay. Dini, So, I ini think we're ada- good. I think that's all the time we have right now. Thank you for coming. Thank you for giving your time to this Alhamdulillah. podcast. It's very interesting. I should thank you sebenarnya. Aku yang sepatutnya berterima kasih our because pleasure. opportunity giving me opportunity to share something with you guys, with young generation. I'm really proud with your whatever you have now, even the equipment, even that what facilities that you have here, and then your excellent, I mean, young generation berani untuk membuat satu office, ini banyak nih sebenarnya. So this is what we need. Anita, generasi kamu ini, tolong orang. Ingati pesananku saja, tolong orang. Ingati, tolong orang, insyaAllah apa yang kita ni tolong orang itu, kita ni akan mudahkan. 3 perkara saja yang seharian yang jangan kamu tinggalkan. 1, doakan orang lain. Setiap kali orang perbaiki kurang hajar di jalan tu, astagfirullah, mudah-mudahan sihat orang tu, mudahan dimudahkan jalan. Setiap hari jangan kali-kali kamu miss mendoakan orang lain. Kedua, doa itu akan berbalik ke arah kita ni. Mudah-mudahan orang tu murah rezeki, sihat tu berdoanya, dilancarkan urusannya. InsyaAllah ia berbalik ke arah kita ni. Kedua, penuhi diri kita ni dengan zikir. Zikir. Walaupun hanya dengan sekadar ya Allah. Penuhi. Daripada kita ni dengar diri kita sepang jalan lagu-lagu labuk-labuk. Wow, teriak-teriak dapat-dapat. Penuhi dengan because jangankan kita ni perlu bersihkan hati kita ni. Nabi Muhammad sendiri sallallahu alaihi wasallam hatinya berapa kali dicuci oleh para malaikat. Apa tadi kita ni pernah kena cucian ni? Bayangkan macam mana hitamnya. So maksud kata sedekah, doakan orang, penuhi dengan zikir dan sedekah. Sedekah ni semestinya duit. Tapi kalau kamu ada duit, gaji pertama tu utamakan ibu bapa dulu. Kalau agak adik-beradik kita ni. Lepas itu, kalau ada di online tu, ada online tu pembina masjid ke, jemaah mutadibbillah anak yatim ke, RM1 ke semampu kita ni untuk minta keberkahan dan keberkatan. Dan Kena mampu kita ni dengan duit itu, tu nah, masa beli minyak bagi RM1. Ini digoyang lagi untuk memenuhkan RM9 70 sen itu. Rasanya kan panuh takut kali. 30 sen pun kira-kiranya. Bagi RM10 bagi RM11. Aku pernah menggoyangkan kereta. Kan? Indah mampu kita ni membagi duit bagi makanan, sedekah makanan. Ya. Terlihat kucing bagi makan kucing. Terlihat anjing bagi makan anjing. Terlihat babi lari. So itu yang penting sedekah, penuhi diri dengan kerohanian zikir dan doa untuk orang lain. Itu saja pesanan saya. InsyaAllah kita ni akan dapat kehidupan yang lebih baik dan ni orang tu bukan sedunia tapi akhirat insyaAllah. Inshallah. Okay, thank you Dini for coming You're all the welcome. way to our podcast and sharing your valuable knowledge. And I believe Pekka will be doing much more work, Inshallah. and you can help me as well, right? Absolutely. I Why can not? get help from you as well. Nyiru, jangankan nyiru, parabola aku tadahkan. Nyiru dah ambil kan, parabola aku tadahkan untuk akhirnya penerimaan untuk sedia membantu at any time. InsyaAllah. All right, thank you everyone for listening to this podcast, and see you in the next one. Thank you.